apa ia yo maya angang apa ia yo maya angang apa ia yo maya le ali angang apa ia yo maya apa ia yo maya angang apa ia yo maya angang apa ia yo maya le ali angang apa ia yo maya Halo mayo uang salah Paamang halo may uang salah Paamang halo may uang salah le ali Paamang halo may uang salah Te mal ni tu aso po ya tu ya te o le inga fa manui na lo swafa au dia fia nei tai fa po ya sol ma to ni yo o le soi fu tulu yo tangata ia vi ia la boy talo nei tai au ila wo fionga ma usaba tom tawina ma to fa no longo ma to ia wo fionga Aonga ya wa e fa tonu fa poto I matou le mi o tonu ala ufio. Matou sama wali pe e tu sama lo fina ngalolo. Tasi mai la ufio tata noi la ufio ngai nei taya. Anga le fa fonga lo lu kale sia le ainga o le fa totu. Tu ma mo lo file mui o salo. Yo tu me umai lo vi inga nei se yo o le fa mau la. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ya, bi tamani tayao. Ya, avilo ya tuma. O folo fatu fo ile. So folo loto maulunga ma lautele o tato li faolo Yesu Keriso. Ya, ole ala bersuafa ma afuai lo tato. Benei wa foi fo tato lo silfa itayao na liunga lua. Ya mai tu waso fa benei ya le li. Amen. Mafutatu isamonei ya ma fatasia tu ifo ilungo tatu wala ta fatalo fatu ni awona le tua sunga le fatono tatu por kalame yo le Global Kingdom TV talo fa sunga Mikael Breta yo le fafenga ngol tatu kalisia alo fatuno I tonu tonu manrewa ya le li talo fa fatu ya Sarah ya fa be fo ile no falo ya ngata fo ile mo la no fata lofa ya tai fo le vala tonga ma le kalisia ma tonga lu bishop Esra Eli Esra Tavai ya le li ngata ile o ona le tua fa fale le malu fa fale tu ia so staffa ya vi ya le tua manatu ya olo apena on tato ia fatasi ma fanfananga le upu le tua ia malona mata ngofia ile taimi ma le taimi le tuaso ma le tuaso tato te alanga ina pelo na manu malo
lona sa tonga ia lona sosia ma lona tamau ainga o fa tamau ainga ina i tātou ia o le ala fou o le ala usu lai tai au fou pe mai le isi to ina o lo wala usu i tai au o le aso fa popolo o le nata o le sifo iskepu nata na o lo savalinga o lo savalinga na i le tuunga mag amen praise God ia ia le li o le fa popole o le nei tai au o le linga siri le o le loto ia o le tatou pokalame o le si ufonga o le atua ia o fo isina fa malosi au o sina fona fa pi le upo le atua ia as tutu la au fa maluiti le nei tuaso ai etele ianga atu fe au mga ruenga ia amen fa talo fa oi ia le tatou aingo pale mai o feilo mai lungo le penga tfailangi ma lo le soifua ma lo le langi ma o tu sia Yohane no nta upo es fuma le ono amen Yohane no nta upo fuma le ono emana yale emana ife po fitu valu iva sfulu ina ton fai ta wa tu fitu ai peita ya ole upu moni lava o te fai atu ai a te utou e o ngai a te utou pe a uaru ese awa a fai o te lea ese e le maliu mai le fesoasoani a te utou amen ai a fai o te alu o te awina mai o ia i a te utou a maliu mai fo o ia na te whaelo atu i le nano langi i le anga sala ma le ami o tonu ma le whaamasinonga iva o le ami o tonu au awa le whaatuatua i atea se fulu o yo le anga sala au awa le whaatuatua i atea se fulu o le ami o tonu au a o te aru atu i lo utama tu te le to e va ai mai fo i ate se fulu maltasi o le whaamasinonga au awa whaamasinoina le ali i o le lalo langi le nei amen ya vi ia tama praise God o le poi fitu pe mai Yesu o yo le upumoni o Yesu le lona au so o Yesu fo ile le moto tangata e fe mai Yesu ele leinga o alu ese so yo le upumoni o yo le areto le ola a ele lei o na alu ese le watato ia i le vaitau whatau nu ina le fina ngalo le li ma le wingo le upulea ele lei o na alu ese o Yesu fe mai ele lei o na o alu ese wa o alu ese o na awina mai lea o le feso swani amen it is better to leave you it is fine to leave you because when I will be leaving when I am leaving there will be a great helper amen praise God and this helper is for you from my name amen ole fe so ani mo auto ai mai lo wingoa ya vi ya le li pa yaso le holy week pol pa yaso pa ia ole pa yaso fa ta wa ina ta to uma ni va yaso awanga atu ta to mole hallelujah fa mana tu ino maliu to tu man malo mai o ta to li fa o Yesu Kristo awa mai ni tai au mala mala ma fai ul mission na Yesu i tu se Yohane fa evangelia te fa mana tu le Yesu ele leina o ese fi mai tonu o ta pena Yesu e maliu o ta pena Yesu e to itali watu pe to e fo ya tu lo na tama polo tato o tu ai le langi amen so mai Yesu a walu ma na ye pe walu nga ai le au le ese ele aya fi o i fol so so te le tato ale i tama ale i tina ma le fale pe sa ungi no tama ma tina o ese ma le fale ya wa fa fe le fia
whanoa noa. Pita ui eise nganga le mautonu. E wale ato al fia i tono le whale ona ua. O le ale wa ayata mama tina i tono le ainga. Ai whai mai Yesu. Pao ngā. E au ngā le ayata ma. E au ngā le yutina. Matotono le whale. Matotono o tātou whale. Se i whao ngā le i tātou ma whau whau. Se i whao ngā le i tātou ulu. Ia. Ai mai se ai. O le a e le whaalango lango ia te oi. A le ai whaalango lango i se malo si anga siri le whai mai a Yesu. O na awi na ifo lea le fisosoani. O le siri. O le a lea fisosoani. This helper comes from heaven. And that helper. And this helper is the Holy Spirit. Amen. O le fisosoani lea. E ata wala mai le suafa Yesu Kiriso. Ngala nga au mai anga pa ia i le lalangi. Ona o le suafa o Yesu Kiriso. Amen. Mi ieta maa. Praise the Lord. So, ana le afiola ta mai le langi. Ana le fatino ina le mission na ma complete le mission na a le atua ilo na alo Yesu Kiriso. Ai longa filo ai tatou manganga pa ia. Ai longa musu ia tatou e nganga pa ia. Ni lo kako pesa valvali ama Yesu. Dio langa ato ai omone ingalo. Ele mafuta i pe tatou. Amen. Afio Yesu i le langi. Afio a Yesu au inae. Ai afio ifo nganga pa ia. O le fesosoani sili. Ana ia tātou, ai tātou tāpāle fesosoani e le nganga pa ia. Mana ia tātou, ai tātou tutu fatasi. Tātou te ia fatasi, ma tātou langona fatasi. Le mana lilo le nganga pa ia. O le fesosoani sili mo tangata uma. Ali ama Yesu isi mafua. Na ala o na awina mai. Ono o suafa manumalo Yesu Kiriso. Amen. E tio fai mai paulo ia ngā luenga, tusia ngā luenga, fai mai le o apostolo. Wait here. Wait here. Don't you ever leave Jerusalem. Amen. Unless you receive the power of the Holy Ghost. Unless you receive your helper. Amen. Our lover, ne yo tātou tu ua Jerusalema. Se i maua le mea na fua ina mai e tama. Ya Yesu Kiriso. Talavatu lau sunga le whaatonu. Awi ia le li, malole. Alfai mai to whanga malu. I e tama. Ma Yesu Kiriso. E le lei fo iona o wal wese. Ia talavatu. Ka fo ngā wausa kwa kapengal po kalame to ina lea. Ia vi ia le li. To se Ioane mta pasuma le ono. Alona foi upu na e fitu walu ivas fulen fai tauina le tai aone. E taua le alu ese o le tangata. E foi fafonga mai fai fi au. E taua le o ese o fai fi au e ku e kako ngā luenga. Me. Aisea. Se ilangona e sui fai fi au. Se ilangona e le fai au au. Se ilangona e fai evangelia. Ti akono. Le fai aonga. Amene. Se ilangona e tangata uma. E le whaalango ngā luenga le atua. I fai fi au. E le whaalango ngā luenga le atua i tangata. E whaalango i le fisosoani sili. Le mana lilo le anganga pa ia. Amen. Ia le li. Talofa mau. Alo. Ia tama. Taima futa mai le tai au. Praise the Lord. E mai e le leifo ona ualu ese. Awina i fole o le anganga pa ia. And that helper is the Holy Spirit. And it is because of the name of Jesus. Amen. Ai ono o le suafa o Yesu Kiriso. Maua i tātou na fsosoani. E le se fsosoani na so ona au mai. O le fsosoani na au mai. Ona o Yesu Kiriso. Ina wa au ina e Yesu Kiriso. Amen. Praise God. E ka kome fo ilele. Up, down, out. Up, down, out. A fio Yesu i le langi talo fa atu tuli eta. Ia.
Ia le li malo le usu whaaftai mafuta mai. God bless. Up, down, out. Lo winga afio Yesu ilunga. Down is the Holy Spirit. Sau ilalo pia afio menalo nganga pa ia. Tala ilo tato. Because we can't do anything. Ele mawhai na tato whai se metasi. Pe au noa mo le mana lilo le nganga pa ia. E tato tala noa i tae au nei. E au ina ifo le fsosoani pe au ina mai le fsosoani mo i tato. Ona o Yesu Keriso. Mana ia tato e whanong lango i le nganga pa ia. Mana ia tato ai tu ua tato ngā luenga. Pe tu ua tato e mātua tu una o tato. Au tau te wha moe moe le malosi. Au tato te wha lango i le poto. Amen. Ai ia wha moe moe me wha lango i a nganga pa ia. O le fesoasoani sili le anwhai mai Yesu. O te alu le langi. Ona au ino i fole mo i tato. E uka penga tama. O talafa ai ui a Yesu Keriso. Ia ilo na au so. Ia ana e lilo mai tutonu. Jesus is going to die. Amen. Ai toi tū mai in 3 days. Ai toi tū mai ia tama. Ilo na manu maloa ia. Ia ngā fiole le langi ai mai nganga pa ia mo tato. Tato wha moe moe, tato wha lango, tato la lafo ilo mana lilo le nganga pa ia. Ole fe soasoani sili mo tato. Amen. Ia afe mai lola ia leo tala. Fe meo lea nganga la lea. Ia la koe whai kau aku. Mariu mai fo o ia i le lalolangi. Leo mariu mai lea nganga pa ia. Na te whai loa atu i le lalolangi. Kolu a mea kukua. The Holy Spirit will reveal us. Or the Holy Spirit will tell us more. Or let us know. O le awha ai loa mai a nganga pa ia ia tātou. Leo au wina Yesu le langi o fiso i fore nganga pa ia. Ai whai loa mai mea kukua he kolu. Memo mua o le whatua tua. Amen. Mariu mai fo yo ia. Na te whai loa atu i le lalo langi. O i memo mua o le anga sala. O le anga sala. Lua o le ami o tonu. Tolu o le whamasnonga. Amen. Mua. Anga sala. Fai tauna lo ifo fai upesi fulu. O le anga sala. Me o le anga sala. Lea la. Mana ia ia whamtata langa e tu se yo ane o le mea lea. Me o le anga sala. Ua le whaatua tua ia tia. If you're not believing Christ, you are sin. You are a sinful person. I am a sinner. Amen. You are a sinner. I am a sinner. A whaita te le whaatua tua ili suafa Yesu Keriso. Leo whai mai. O le ngā luenga nā nganga pa ia sa uta umai a tātou. E whaai loa malime ta o le anga sala. O le ale anga sala le ta umalitu se yoane. O le whaatua tua ia tea oia o Yesu Keriso. E mo mia le whaatua tua. E mo mia lo tātou talitonu. E mo mia lo tātou mausali. O le whaatua tuanga ma le talitonunga. O Yesu Keriso o le areto le ora. Sire mea kele anga makua i tiki e le pea i sala eru. Ale nu o le li. Aisea. Wai fei kai kwa i le fia. Ino fai atu Yesu. O a unei o le areto le ora. Mo i makua i le kalia le leia. Eva ai va venga. Eva ai fa manu yanga. Eva ai mea kekele. Ai musu e karikongu. O lou le talitonu. O lou le talitonu. O lou le whaatua tua. Ma lo tā le whaatua tua. Ma lo le whaatua tua. That is sin. E tala no me tu se yoane. Tolu a mea fio i fole nganga pa i e whaai loa. O le anga sala. Awa o le anga sala. O le whaatua tua o le tangata i le atua. Ia Yesu Keriso. Lua, e salfa upo se fulu. O le ame o tonu. Awa o le ame o tonu. Awa o te anu watu i le tama. Tau te le toeva ai mai atia. Purity. Mama. Ame o tonu. Alu sao i le tama. Amene.
alu sao ile mai ole ami o tonu o lo alu tama ele alu se langi ele alu le langi skanga kale ami o tonu ale fai mai Yesu ai fia lo lai ai fia lo o ke mingi inge ya ma ko usamo kai le wa ya fai mai sa ili le ami o tonu fa e fia kanga ka ole upu ami o tonu o le fai ya fai mai ka ili so ya ia le i lo tau fi mo lo tonu o ka so fa ngo e ka uso o ka le me ole ami o tonu na ngol tala Isaia e pe yo le pispisio i le mai le ami o kongo laka we have no righteousness ele ista to ami o tonu amen le wa emanino tai au le me Yesu Kristo a wa le ami o tonu le alu sa o lo u anga isa o tama o le ami o tonu na atana noa ya wa fio Yesu i le langi lon tama o le ami o tonu o le purity o le tangata o le fa mama ina o le tangata o le mama ya o le tangata ene isi ka ngaka ami o kongo amen ne fa fonga mai sunga fa au fa fianga inga ya mai a fa usok mafiu pola ua fa au amen ine ai mangi ala ami o kongo amen praise God ale ami o tonu o le tangata e fa mai Yesu la walu tama so stanga tala ya fio ile atua so stanga tala ya nga ia tama ma ala lafo ya tama alo fa tu anga mo fa moi mama futa ma le tama na loto ya so umolo na ola amen ola ile upu ale atua le ami o tonu amen fa mama ina ka ko ka fefe ka ule me ole yo ka fefe ka ule me ole ami o tonu amen ale ufa iloa mai tamai tai aole ono le ami o tonu ya Yesu Kristo ai ola na ami o tonu mal fati nongo lo na faiva mal na vala awina le le afio i tamai le langi le afio Yesu i langi ina wa mai ai vai le confirm i tu sia Paulo so le mai o faiva ke riso fai le tau fi naunga kele o mea ngā mafuluma ia Yesu ila na mission. A fio fi le mua Yesu le langi. Ami o tonu. Mai Paulo, o tau le tau ale lei. Wai ui a tea ul tau sinionga. Le pale nga maua e Paulo. The crown of righteousness. O le pale o le ami o tonu. O le afa whianga maua ska ko pale o le ami o tonu. Pe afa pele isi tau i vinga o le tangata. O le afa peona o tatou whawhion tatou mafuta malu tatou utua. O le afa peona tatou wheiloa i atu i atama. Pe afa pea. E le se whi na unga o whai e tatou li lau langil nei. Amen. Praise God. Wai ka kaunga kaia i kākou. O le talana atu spa ia. Pe mei awina atu i tatou. E peo le maa moi le vao luko whi ai. Tala vo ilelen kau loko le unuka maa nga i lungai. Yerusalem e aso sa ai ma koe foi lalo i Ethiopia po Ethiopia e tatau ona tatou ia va talo fatu i fionga fatua tina ia vai savali Stephanie ia vi ia le li ta fu atu por kala me mona yo walo le tai au ia anga le mai pele li if so ani e tatou taimima ava lo ma lao vi ia le tua e mai a fio i fole anga pa ia na te fa ilo le sala. What is sin? O le ale anga sala. O le fa tua au kuso ia Yesu. So au kuso a fa inga ke le fa tua nei. Tana loa i fola va ia te a fa utele o fa tua utele o talitonu. Fa tua nei. Talitonu nei. Saule longa lua. Fa mai a fio i fole anga pa ia na te fa ilo le ami o tonu. Le ale ami o tonu. E awina e Yesu i le langi. Fo i mang malo. Fo i oli. Fo i fia. Wa umar tau i vinga. Wa umar tau sinionga. A ele fo i fia mai fo i man malo i le ali. A lua le fe ilo a ima fusi ma le atua. Sauri ele iska ko righteousness. Ele ista tau ami o tonu. Na o le atua i ele ami o tonu. Ke fo i pa lengi le lei o lua matama. Langa o tangata e ola i le ami o tonu. Male vaenga muri. Whamasinonga. Amen.
o le whamasinonga. Aleluia. Mai, whai upo e iwa, kalangoa mai le angasala. Whai upo se fulu, tala no mai i le amio tonu. Ma le whai upo su matasi, tala no mai Yesu ke viso i lona au so. Ia, i le whamasinonga. O le al whamasinonga. Ia to te le nisi whai mai. Sa uni le aso whamasino e whamasino ina i tātou. Amen. E whamasino ina le tangata ia na mea na whai. A leu whai mai tana le tuspa ia. E le whamasino ina se kasi. Whamasinonga. Whamasino ina satani. La ala nga whamasino ina oi. E kusai me whamasinonga. La ala nga whamasino ina le tangata. Whai mese. O soli tu la fono. Ai o mea kei mele wala agota. Ai o marisi tianga. Au ina me tala tuspa ia mo fo ona tuwa o la to mo na oti. Amen. A whailanga e okio ia Yesu oka ke kuman malo. Ele o le oti to anga le lotu. Ele o le oti to anga fai polkala. Ele o le oti mata ata pe o le oti fia fai ngalwenga. O le oti tau le tau si le whanau. O oti o ia Yesu. Oti o le li. A o lanto tu. Wa manga ia. Amen. E mo mola wala au inga ila ko i kunga ma. Hallelujah. Vi ia le li. Amen. Afa pia la tu ya hoya. E wala au mai dia sol ngatang. Famsino ina satani. E umanino al fai upos fumaltasi. Awa o le whamasinonga. Ua whamasino ina le li o nila langi. A whaile ke fia ke kuku pikola i satani. Yeah, get ready. You are going to face the judgment day. E le whamasino ina stanga te leila na mio. Ko anga oe vivi. Ko anga oe vivi. Ko anga oe oli masa loto i luma o le atua. Amen. Whaia le upua le li oli. A o fo le teimi wala au maita ma ke alu fia. So e ke le kui le aso le whamasinonga. E kua ia satani mana au e kau whamasingo inga. Nana umea ngawhai e karia sa whakaula aisa ia sa wali se ori. Nana umea sa whau kere ko anga e alu whalisa ia sa wali alu se ori. Le fia le upua le atua. Nana umea sa whai ngale moe ala umea sa whai. E whamasino ina le tangata ia na mea sa whai. Ale au na ia le atua le au na ke iso. E talia le fesoasoani lilo ale anganga pa ia na awina ifo ona o Yesu. Ke al fia oi. Ke al oli a oi. Amen. E au ngalo olu ese o tala Yesu ke wiso. E au ngalo olu ese e awina ifo ale anganga pa ia. Ia mako aulo. La e val mako fai fe au. Nga ole aisa se oli sa ole pasta. La eva mal mako fe au o ma pasta o New Zealand. As ke mi ala ya lo fe au. Ya tau fai nga lu fatasi tau fai tu fatasi. Sa ili atu le ngang pa ia. Ina ia. Ma lu e mailo na mana. Amen. Maka fa yo ya fai au le la ilunga umo tangata uma. Nga lu e uma tangata uma. Ma ia ila ngona le kalesia. Ele siri ai fai au le ngang pa ia. E alu fai au. Ai ka ko ngofopia. Before me ol mali. Ta pena ia e te me ave se luta mama luti na lioti. Te ngona wo experience nisi. O inisi. Tu te le mafuta ta tu te le mafuta me foi le nga o fanga. Ba ka ke le ola ipea. Amen. Ta te le ola ipea ma ta tu fanau. E te me mo to ai ma vai ta to. Ya au ma vai a fa fia ko inga malo ma kuam. Fa tai ata mani fa oltanga vi ia le ali. Fa afe na ito ina mana ilo ma to la uma vai la to. A wata to wo lai pe fa tasi. Ma ke wiso ya la fa to tua. Ono so ania le nganga pa ia. So al wese la fa fia. Awal kau la mo ya ka ko le wese fa fia au ai le lo. Ko le se longa sa fa fia au pe fuanga fa fia au nga mea.
le fai mai tala tus pa ia tai au ne. Ma Yesu e au ngā fo ino ua luese. A wā ule luese. E le au wina ifo le nganga pa ia. O le feso soani leo tātou. Amen. Fai mai leo Paulu. Aua nge mi ngoi o ia Yesu Keriso. Tusia ngā luenga. Ma Yesu. Aua ne minoi. Aua ne ngaioi. Aua ne ioi fafo. Fatali. Se i maua e o tau le mana. Se i maua e tātou. Le mana lilo le nganga pa ia. Ionga ko wall ola ia le fai. Ia le li. So once they receive the Holy Spirit on the upper roof, maka lo nga kupe kelu le me ngaka ai le leo tama. Wanga lue le whalango lango ia Yesu. Wanga lue le ia kama fo i whalango lango ia Yesu ke mi uma. Angi mele makangi ave le pisi kongo le va. Master. Fango le master. Amen. Vi ia le li. Praise God. Ea o ngā fo ilo le iai. Ea au hini fo soani. Fai upo sifulu. A fio ifo le ngang pa ia. Fai upo iwa. Tolu a me fai ilo le ngang pa ia. Mol maule tu se yoane. Fai ilo le anga sala. O le ale anga sala. O le fa tua tua i tātou li sua fo Yesu Keriso. Ma tātou nui. Lua. Fa ai loa le ame o tonu. O le ale fa ame o tonu. Finalize mea uma. Uma le taua sa tau. Ma le tau i vinga sa fia ngai ma Yesu. Tali watu e mafuta malona tama. Ame o tonu. Ma le muri. O le whamasnonga. O le ale whamasnonga. Whamasino satani. Ni whamasingoa ka ua. Amen. Nga e popolo fata ma. E le whamasino ina. Amen. E whamasino satani mana au. Tate mafuta pe ma oe whaftai tele lau whaoltanga. Whaftai loma natu mai. Wa e amana ia ma e talia au te tonu o lou ainga. Ia ele oa usikanga kai whamasino ina. Because I am your son. You granted me the power and the authority to do whatever I want to do. Amen. E whai ei mea umau te mana o e whai. Alleluia. I ia tamai lana upule nei tai au. I ia tamai lana upule nei tu aso. Ta lo fati a mino vui. Ia vi ia le li. Ta ua le fsosoani mai o le nganga pa ia. Leu ka kowo o le vaikau. Ngoa isi. Ta lo fai. Vaikau ngei keimingi. Ia o amata na anga ima Yesu mtatal noa. Ia a ua ngofa la wari ele au so oma makafefi. Nal me keilu al makafefi le au so. Ale fai mai ngō o lunga le fefe o piko. Lunga fa po. Wapo lulu ai kama mango ngofu. Fefe. O yo le fefe o kami milo so lo sa wanga. Ale li leo Paulo male au. Amen. Ia ngata leo. Le au Roma ke ingol ma lo ile vai tau. Ia ke ingol la lang. Ia vi ia le tu. E ui le fefe. Ana fio I fanga pa ia. Fa loto teleina le au kerisiano. Fa tofi mali ina I tato. Fa tayanga pa ia. Fa manatu mai. Fa ilo mai mafsosoani mai. Pi tau e fa manino mai le ata. O le fa ola tanga tapena ina Yesu. Leu tato ia I neiva yaso. Amen. Mua fa ilo le anga sala. Waliu Yesu te tu. Tongi ola le anga sala le tangata. Kile fa ia kwa me ki anga sala au kile anga sala. Sila fia le alio tato loto. Tau tala fo iwa o le tangata anga sala. Amen. Tau tino ilo ngutu tau tonu ilo loto. Amen. Eo o maile ola. Eo o maile fa maino anga sala. Amen. Ili loto fa maula alo malanga wai. Mala vili tai salmo. Amen. Yanga lita mal ni yaso. Ia tono ngā luenga. Ulfafo ma ulfale. Pa polo kalameino fuafuanga mea uma. Baba ayatu ya tama. Ne foi faisi mako fa besi kapenga ngal mako feilo inga. Mato camp America Samoa. Ia vi ia le li. Pa tai ya tama mea uma. Ya o mai lava tama vai le manga. O mai ya tama lunga le ala. E masani fo ina le fai puka la me malanga I tutuila. E fai ni usila tau fiololo web.
ke le nga travel pe mai create tatou le valeo Samoa New Zealand atutuila ia sia ka Facebook ala ia ko ki kwa ia kwa fe mai fast mo tu pulma to malanga la te fe mai na le tolu sfulu atalia ia vi ia le pa besi mai ar ke nga ai pe ngofu se o la telefoni ia mai tamalo file mu ni singa me besi ar ka besi o tanga te masani to fi malie ile so swani le nga pa ia si me ke pole ai oi na la besi asi ba ia fa mai wole ai wole umal mato o malanga to alo loto o lo so ifua le ali tama a faina petarai fa taunu por kalami Amerika Samoa e ia si sel malanga le ar ki le fa mai na foi lau fa na lunga malai ba le malunga official o fa pe malanga ma la fa pe mita ma le shipping ia vi ia le ali e o ana fe mai ia mai lar ko se furu na toi ta pena mai tai au ia le confirm ia mai le tone ia vai ai ta wa fo le ai stanga te lo fa ine me ai o ka lo fai ia mo talo ta pena ia e lo ai ta pena nga le tu next time ia fa ia kuwa ai fo ni swing ia al so so ni si le nga pa ia a wona ingalo ia te tato o men tato le lo fai o mele io o ia le lo o te tala le tu puna vai o te tala ta ma ava no ia tala fe ngai e fa pena o mo experience o mo to mai manga va ia siam fa so fo istemi o iluma a wal fo ngola lo va a wal nga benga fa le auto vo mal maftanga mal uso ia ke viso vi ia le li afta ia tamava talvatu lo fiong al tua sara taniel preta ia vi ia le li ma lo le pal soifua ma lo le langi mama ma ia to va yaso mo fo ile fa siringa ma lo sia le upo le tua sio se ainga ma lo sia le ainga fia le upo le ali amen esa o so wa esa o fita esa o fanyata ai amau salima ma wa ile upo le tua e fia tal no ai e fia fa so ai e fia e ola ina amen ia e fa manu foi tamai tatu ainga yanga leta mai na upu ni tayao mal nei tu aso after mo le lao after mo le avaloa ai foi on tal no ai fa so le upu le tu mana tua ya ngala lu eso yesu receive ye tatu le nganga pa ia wa me fa ilo le nganga pa ia pe a o wina mai amen fa ilo le ang sala fa ilo le amio tonu fa ilo fa masnonga ia le tu soifu bacon and egg le wad oka soli ia fa ia ko bacon la fa ia fo le usu ali mai kale allo mo ku fo le nga ai ulfa e fe e ola ai bacon ola ai ola ai bacon and egg ia e ola fo le fa so ali fa ski mi ia le li anga le tua va tai vesvali ia tina ia vesvali ma fta mai ia ia la tama ia uma tapi ina pa pe fo tatu aingo ma fta mai lungo le penga tsfailang tatu oli le upu le ali si sen manga yo ka ko ko la el mino wa ia to ia no pokali e mali se wali mai ai alu loko au wal fa ia fo le canales ai alu fa longo le upu le ali amen ia vi ia le tua esel mana yo tatu ai to e lungo le upu le tua ia ma vai ka ko inga nga ia ai ka ko inga nga ke iwa yo e iwa fa le tonunga ina ai lesko inga le ko kusa so basta ia akala ngoa ngir ko inga piu lai fluiva ai le losko inga ia sa o ngana fo ile no mo na finga ia vi ia le li lo fatu ia suwa fi ngai pasta ia fa pe fo ia per tua ia sara vi ia le li talo fo moto por kalame ia fa moenga ni to mo pe al mana lilo le nganga pa ia so ansili ia ma ulitia me uma tadia fo itangata ia na upu ia matato uma fa ma wala lo ina na upu le taimi ma le taimi tato tata no ai ia matato fa so ai fa taimi mo avano tau ma avano tau tato te fa so ai le upu le li vi ia le li ia
fai tale fa mai ai por kalame tama oli o mātou loto I lau fio. Awa le se mei loa I mātou. Awa ana e abatu lo walo Yesu Keriso. Ai le au maia se fisoasoani. Ele o fōlinga ia o lalangi mana ia. Ele o langona ia o itai au. Ele o langona ia o nei aso. But we thank you, Holy Spirit. We thank you, Father God, for your Holy Spirit and the sweet anointing. Hallelujah. That anoint us every morning and every day. That we talk and we speak out your word. And we spread your word and the gospel to the edges of the world. We thank you, Holy Spirit. Whataitelia nganga pa ia, so anisili. Mātou langona ina lau fio I nei tai au maso umole mātou wala te musu ia I mātou e whai unga le lei matata. Fua te tau lungo au a fio ngā mau sabali. Mātou te ola ina ma mātou manu maloa ia. Evi ia I lo suafa Yesu. Ola mātou te talo lea malemala a. Hātai au a fio ngā, hātai au sabali. Fio I fole nganga pa ia e whai loa lea ngasala, e whai loa lea miotono. E whai loa le wha masino ngā. Ala ua fio mo le tangata ngasala. Ia, anga le lei whaafonga lo nu uolo, a inga whaafelo I se mana onga yo mātou loto whai whaatasi. Mātou tau whai langona whaatasi ni mawhanawhana o lau fio. Nei fo iwa yaso a whaamana tuina pe lau kerisi ano le manu maloa, ia yo Yesu keriso. E ui le fotua ia to le wa aia na I sa tauru. Ai le ai, lua afe montu ki tau sanga o mawai. O lou le lei ua o le lei ai. O lou alofa tu noa ua o pese ai. I le matango fio lau fio. Sau le ele sami lau ele le vani moni mo sa mo le mana o lou toto fa mo le mole le nei yaso. Anga leile au le maa lor, maa siofo. Sui le fono sui tofia le pale mia. Sui pale mia. Aile ngata I le atama. Ka peneta le pale mene ma le maa lor sa mo. Fa ulunga mta ngā luenga pisinisi ma la manuia o le atu. Anga leile mo tanga se ngase tu maulo fa malo. Sulfa inga lo mātou o tua. Ngase, mai la tu e mai o le tino. Yova rafa oeo Yesu ke riso e ala mai e fa malo longa mo I mātou. Fa malo lo I lo suafa Yesu. Anga leila au fio tamasi ti atu. Ia lofang ia fo ilo mātou o tua. Amen. Lofang ia lo mātou o tua le. To ese ita whaingata. To ese ita I tan malala. Vai ata. So se me o ia. Ia ngā le sasa ia ngā le tā. E toi fuata ina se tai au fōu. Malwa I atu I lau fio. Ia mātou wala au. Lei tono whale o onga. A o inei whanau. Ia ilo file mu ia ile. Matango fio o lau fio. Lei foi upe tau tala I whaia onga. Ia lātou la ngona ina. Ola lātou tau tala atu mal whaso atu. Tā o fia le whanau. Ea o I lātou sāwalinga le anga inu. Anga lei foi lo mātou o tua I whawhale le malu au na whaife au so stafol ke lope. Samo nei. Sau I lātou. Ato maule utu whale nganga. Ato mawina lau whau unga awane I mawai o tangata. Ola mātou ki talo lea malewala au I nei tu aso. Ia lo whangia. Global Kingdom Kalame whasola ngata I ole ka le sia I Lebanon. I tono manurewa. Anga lei lau fil Kalame whasolo lewa I aso. Lo toro ia nganga pa ia au ia nganga pa ia. Ta ofi maula upu e tangata uma. E vi ia I lau fio. Whangia wha moi tono o mangele. Anga lei lau fio. Tape nanga ole. Ista. Ia anga lei lau fio. E ka le sia mal pulenga I New Zealand. Lo whangia wha moi pulenga I Samoa nei. Ma Amerika Samoa. Wawa yatu I lau fio wai le mawhaia tangata se mea. A o lau fio so ansidia nganga pa ia. Moi mato. Whamangaloa o tau talo le tangata ngasala. Whamangalo mai. Foi le vi inga I lau fio tu maul mato whatau waa. Nei se ia o le whamau lava. Amene. Ma amene. Praise God. Ia. Whatu. Anga leile li ilne yaso. Tarawa fiu. Ia vise ngā mea so le wa usul pekenen ek so le ai muli comment mai la kapokalame. Ia ia le li lo whatu. Manu ia whaso longa pokalame. Ia manu ia fo ile. Fo fuanga le yaso. Ia mātou wa lo whate. Nga twa taifa tasi mai.
Yeah, God bless you all. Man, we'll tie out. Hallelujah.